Ada nyetir kan, melekat. Truk, hidup, mereka truk. Mangku Gases, kari niki. Ya, Mangku Gases. Niki watangnya dicak bersih. Itu dan pecel. Ya, mau bangsat sih. Adoné dini gerubuk. Pones. Eh? Sedeng jalané suud kan enak, berarti tetep ada kenangan. Nak lingsir nyenye. Langsung gugur. Ya, kita dapat kocek ya. Terima kasih. Siap. Langsung suud. Yang punya latih. Mula dua penabuh. Hebat. Mula sing ngelah setelan. Hari ini ke pura nih, magambel nih gitu. Miskin. Truk, hidup, mereka truk. Adi ngurut. Mula waé ampura semeton titiang sareng sami niki timpal tiang mula dua magambel. Tepuk tangan dumun niki penabuh dué luar biasa hebat. Cakep tingas. Sampean sing tingas. Wis, tapi sing ngelah watangan pocol. Utawang tiang liak ini liak ketak. Nyurang celia. Mau peler lu ibadah. Udah merekak tuh sih. Demen melayangan tuh. Adi ungu gitu, mana udah. Si mau bener sih. Si mau bener sih. Sing engkén biar selem yang, ah, tang ini nah. Biar selem yang penting badeng di sing masalah. Nak mula kénten yén sing nawang tingas. Jagat seni hiburan terus ada. Dibi wénten prémbon kocap bisi tupak. Yakti. Ini sing nawang unduk aja mulai ini. Yakti wénten tupak dibi. Dibi rame luar biasa. Jak 11 balik mana sekarang. Anak mula kénten dija-dija jadi zaman hiburan nak bejani kan saudara kopi itu aduh. Makanya bingung ya kén tekain. Apalagi marung tukang undang apa hebat. Saduur langit, sabeten tanah. Apa yang tepuk sing dadi melaib. Pingsan tadi. Asal menepukin aing sing mungkin sing melaib pasti pingsan. Makanya niki bahaya kasasut, watangan misi ngundang, bondres teka bahaya. Jani teka liak, ciang amah. Tukang undang bemulih. Makanya ini bahaya segera di tiang jero mangku gases, sira ten uning langsung import langsung watangan. Makanya niki langsung antar jemput menerima COD, mati di tempat nanti. Anak bingung kadi mangkin kéné seken, kéné sing wau tiang metaken ring prajuru di belakang. Bapak malih bas Ida Betara napak pertiwi wénten kerauhan. Wénten kerauhan nyap ini, Bro. Rame. Wih, hebat. Bro, main musuh, Bro. Jam 2.30. Bro. Nah, gamelan balikan. Oh, ganteng ternyata. Makanya agak uling joh, dia asal selem baru poin loh. Ternyata bandeng. Oh, abu. Bangsat. Uling joh selem uli po abu. Bro, gamelan, Pak. Ija Jero Mangku Gases. Kari niki. Jero Mangku Gases. Niki watangané kecak bersih. Dilengkap, watangan dilengkap. Ternyata di pamfletnya berita hoax. Watangan besik ternyata dua si watangan. Watangan Gases mategen, watangan dini majujuk langsung. Pas. Bingung watangan. Melarang ngomong nah. Melarang ngomong engkén. Seken cang ngomong nah engkén. Seken boleh seken, tapi amburadul pembicaraan Anda itu. Benar benar engkén. Umang Gases ada bangké. Hah? Jani ada bangké majujuk. Matakut bani ci ngomong di depan pemedek sareng sami. Umang Gases ada bangké, jani ada bangké. Nyén kaorahang bangké? Cang. Ampura pemedek sareng sami. Pradina di kelon ledan peta. Ya mau bangsat sih. Masaka cing ada penabuhé dah. Bas timpal makamel. Timpal. Men. Mungkin. Cang lah timpal. Ulih pidan cing lah timpal. Ané orang ngigel né sekegak menabuh orang ngigel. Menabuhé. Cang lah timpal. Cing lah timpal. Benar. Mapidan cing mai ka Tingah né. Makelo. Makelo. Ada timpal. Kén makelonan malunan cai kén cang. Kén malunan dadi jelema, to malunan. Nyén malunan? Ci malunan dadi jelema jelas ci. Takonin nyén dedengkot. Tingah sé. Nu dramané, nu rabin aja hidup. Ané lanang, bo, ajak idola gitu. Bo main-main si bintang nah. Sing ngerti, sing ngerti maksudnya kan? Sing ngerti maksudnya kan? Sing ngerti kan? Jelasang anak sing ngerti, jelasang, penjelasan. Lah timpalé. Cang lah timpalé kan? Lah timpalé. Ban penabuhé. Bener? Yén penabuh ada magambaran kan? Ngigel pergi no. Ngigel. Bener ada bengong gini. Oh, cang nyelisih. Bertentangan. Dadi ngomong kéto. Yén sing melang lah timpal sombong cai. Yén cai mai bena ka Perdalem Tingah té. Ija bareng. Gitu. Hah? Sing mobil cangé. Adi sing penabuh wae orang nyemput. Lah timpal, uli Tingah. Penabuh jemput ka Bangli. Ngelekek di mobil cangé bareng. Meliang cilenik. Lén bebangkang numpang, peh, di muka, negak, sombong, cara bos, nekang batis. Ané ngelang mobil di belakang, cara cicing kutu bara. Makena iba dadi jelema. Don enek itu keto, tang lebang. Tang apa adanya berbicara di depan publik, salahnya orang tua berbicara. Kalau memang salah, saya berundang. Yang negatif terhadap pemenang. Tolong jangan mengekor saya. Maaf. Saya berani mengundang Anda. Anda jangan mengekor saya. Saya berbicara ini apa adanya. Nanti di-share ke mana itu Anda yang untung, saya yang bangke. Belum, belum, belum. Yang berbicara belak-belakan, jangan menyalahkan saya. Oh, rusak kan. Sing, oh, ngelah timpal dini kita. Hah? Ada ajak ngorta di belakang. Nah, coba niang itu. Oh, kenal ajak ragana. Beh. Betimpal lu. Beh, oh, yang sing, ada lanang kan. Oh. Sugra, mangan ya tuh. Bertarung mriki. Gusti Alit Pernawan. Né betimpal. Oh, Aji Alit Pernawan. Oh, betimpal luung pidan. Wah. Jelek lah pidan bedraman. Bedraman. Ngajanang lodang. Ragana ngajanang milu ngajanang. Ngaduang ka puriné. Oh. Ini tuh nang cang lewat ngajanang milu nangin ah. Oh, itu setiané. Wis luungé. Oh, ragana ngelodang, rag milu ngelodang. Bareng. Itu jelek melah tuh. Oh, men ida lebaran ini sini ida. Milu nih kamu ngiringan lengah. Oh, Alit Pernawan bawa lebar. Masedo. Masedo, pun melinggih. Pun melinggih. Mesti bareng, bareng melinggih, ujang mejujuk. Gitu. Bener, rumah-rumah timpal ada nih. Nah. Ngawegang ring pamedek sareng sami. Iwang titiang matur, riki ketuan titiang dados sisan-sisan pergi. Nembe mangkin titiang ajak pergi di turun pantang tuan baong ini. Di depan umum Anda boleh menghina saya. Timpal lo, jelék melah bareng, timpal mati bareng. Beda mah. Ratu, ratu, pamedek sareng sami. Menawi wénten atur titiang sané sampun lintang tan manut ring pikayun, ampuraya. Kéwanten, duaning wénten piorah nyaman titiang. Napi malih Ida, luwihang betaran titiang, napi wénten kantenan titiang sampun wénten rika ring ditu. Wah, ini ditu. Maksudnya nunas sampura téh engkén? Nyak. Nyak engkén. Oh, nyak mati maksudnya? Malih bisa, malih bisa mesti. Malih bisa mesti. Bénjang. Bénjang. Dan ini kan zaman aja. Heeh, begitu. Bin mani Ida Betara Sakti, masineb. Dalam ditinggal masineb, ya. Bin puan cang berangkat. Ampurayang. Wantah mangkin manten polih masadu ajeng ring déwék titiang, penampilan, apalagi masyarakat ditinggal panjak Betara Sakti dalam menunggu penampilan legend. Berakhirnya legend. Maaf, ampura. Bénjang Betara Sakti masineb, bin puan titiang pacang ngiringang pamargan Ida Déwa Hyang titiang, Gusti titiang, ring tinggal. Oh, nyak mati ada. Nyak sing. Berarti polos. Mula cang polos, cang nang utang kéngkén munyin timpal satu utang cang. Men apa janji cang? Cang sing ngidih apa? Ndeng ngidih pit. Cang mati pang nyak turut pejalan. Atman cangé, hah? Cang sing nyak meratin pisaga. Men cang apa ngidih? Masa cang sing ngidih? Cang sing ngidih apa? Men? Ci pang sing susah idup di Mercapada. Hah? Mati cangé pang sing mabekel penyakit sing timpal. Bener? Oleh cang ngidih. Ngidih. Bin puan cang berangkat, tulung bet atuang atman cangé kemuna. Yang jelema lengeh cang atuang, kamu semilu cang mati lho. Itu muda mati majakan. Engké? Mati, mati kan gitu yang cang, kamu nyén tawang cang. Nak konyang timpal Pétruk itu. Ida Betara. Konyang ditu nyén lah timpal kan ci masak cang. Yén cang kamu nyén tawang cang. Oh, pelih. Pelih. Ci nawang. Bener. Ci lah timpal. Mesti orang masuka-duka jelék melah bareng. Ida Betara, Déwa Hyang, belebar bareng cang mati. Karena Anda berbicara di depan publik dan mengundang masalah, tolong pikirkan sebelum berbicara dengan otak diri dong. Sombong saya. Dia cang dengdeng di jajang pemedek nah. Ada tuh nasi kotak. Aduh. Mau ada plastik ada itu. Hah? Tuh ama. Tuh macamnya tuh ama. Dia cang dengdeng. Omong cai marenang tua, péh matiang ibuné, pang bedik adung likadin. Anak-anak muda boleh sok ego berbicara di depan publik. Omong cai lah timpal. Cai ilmu truna gedé bayun ciri cang matakon cinta dan nak. Idang enak, wow. Berbicara di depan publik cang terbuka. Idang enak, wow. Bocor, yén cang jelema tua. Ngai cai molah cang idang. Ujang liu. Hah? Ujang liu. Asal buah ada dopingan arak. Ada asal kini. Asal buah ada arak. Hah? Iya. Asal kini punya. Apa? Punya. Oke. Punya apa ya? Hah? Beli. Lah, ini pemedek mirip kéngkén, petan munyi cang beli. Orang punya. Cang minum cang mau aturan. Hah? Cicing, boy. Cang nak sing nawang aturan apa, makanya ada pica wedang-wedang kan tunas ada bicara arak aman bir, bir tunas ada konyang tunas madukan bahasanya. Ya orang cang aturan anggon. Banyak pit penampilané, ingetang Pétruk banyak seger ibuné tua, hah? Ingetang satu lawan satu. Oh, kopi campur arak. Oh. Oh, cang biasa kini ini minum aja pemudanya mau biasa. Iya, kan? Biasa satu cangkir kopi, satu sloki arak, aduk, langsung minum. Loh. Segar. Angker bayuné. Anda dengan saya beda. Maksudnya? Pemikiran beda, latar belakang, semua kemampuan sama berbeda. Nak mula satu, satu, satu apa? Satu cangkir, satu sloki. Satu cangkir? Hah? Kopi? Ah. Oke. Yang lain satu cangkir kopi, Hah? Satu botol arak. Eh, nyak dong, Pak Junior. Nguang, nguang. Punya katanya sing ngeluang, nomor-nomor. Ngawak. Lu pelih maca aturan, sing nyane ngae aturan, pelih ne utang, pelih. Lu nek kemu lah kuah. Nah, aduh, kayak itu aku lagu kontrol. Ke siapa? Ingatang kontrol aku tuh pelih tuh kayak tuang. Nang ini tuh. Terus, terus. Karena saat ada megaé ini pasti ada sing seken isinya. Timpalnya bagi sini. Nah, tuh. Alon-alon, alon-alon. Oyong-oyong. Ah, oke. Oyong ini. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Tang itu di zona. Tuh. Di situ. Yang dari Betara, cing, kamu ngomong. Eh, cedil lah, leh, cedil, cedil. Cedil lah, leh. Cedil orang ini. Milu. Leh, leh. Iya, nyangka, Pak. Di belakang. Maya, ambil tu kemu, ambil tu kemu, ambil. Kemu, ya. Wah, oh, ya. Nak tabuhé bes luung né nyetop tengah-tengah, suwuk dari. Nggih. Mik ini abang, mik. Nah, kalau ngobrol gini bingung. Nah, apa demi ngomong? Ya. Aduh. Gedé aja. Udah bibit tuh. Kan kena. Tadi yang kena cang, ini matur nih pangsakan dadane ini nanti anak Betara apa pertiwi nyep jadi ciman giliran ayah. Matur. Kuat orang ki. Ngomong. Ngomong ki. Bebas. Iya. Semacam. Aduh, adoné dini gerubuk. Koné. Gawat. Kok jangan matur pelih, Hengki. Bang, alo kan gaé gumi gerubuk matur, baru kita dana utak gerubuk. Koné bener. Orang ki apa ki? Bebas. Bebas, Mas. Ngomong. Kan bocah malu matur. Maturnya malu bebas. Bebas. Tuh bebas kan? Aduh, kuminé. Itu kan bebas. Kok nyep si Dori, mari kita terima ngenain pan. Oh, kan atur ki berarti itu. Kan sing bebas. Nah, ngomong lah, Ci, gitu. Bang, bang, mekelu, maro si Dori. Gitu, jangan gerubuk, mungkin, mari gitu. Ngomong, ngomong, ngomong. Jadi gerubuk. Bang, sekan nih, matur, tapi tuh ngomong-ngomong. Bah, ada tabuh luung, igalin sekan tengah-tengah, sudang, sing gitu, Ci. Lo, kita nyeret, ye. Kan? Sedeng jané suud kan enak, berarti tetep ada kenangan. Kenangan merupakan real yang nyata. Maksud sing mau betul yang kan real nak mula nyata nih, ada real yang nyata. Pelih punya, Cak. Pelih. Real, real, nyata, nyata, patuh. Oh, biar patuh, adi pelih sih. Mesti kan orang men real, real, sama nyata, nyata, ada bukan dua orang, pelih ada. Pelih. Men? Yang cara ini benar? Real. Real itu beda. Nyata. Oh, biar nyata tuh. Kados ben. Lablab kan? Sing lalab, maksudnya kerja sama aja kan abu. Ini lalab. Lablab. Lalab. Untuk luung magamel apresiasi nih, juga ada pemuda pang kompak kan, biar bercanda kita kali, tapi seken ngapa gamelan. Oh, nak ulung lidi seken. Emangnya yang sing seken bading sih apa ya? Luung lah tabuhnya luung. Betul. Apa karenane luung? Ah, itu konten. Apa karenane luung? Ya. Ya. Ya, karena bareng ya. Penyebab luung apa karena bareng? Karena diperlukan dalam, itu aku nak jemaah sih. Nuancah, nuancah. Karena disebabkan oleh kekompakan. Kekompakan. Ya. Oh. Penabuh yang jitu. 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 J. Jeli menangkap potensi yang ada sesuai perkembangan zaman. Nice. I. Selalu melakukan inovasi perubahan agar mengikuti, menyesuaikan dengan perkembangan zaman. T. Tekun latihan walaupun keplak-keplik uli peteng sampai ke lemah, tapi oke. U. Ulet latihan demi tercapainya kekompakan sekarang ini. Asik gambarnya baru. Kan baru. Yang mana asalnya? Baik Badung nih, Bos. Yang mana asalnya di Sombong ya Badung nih, Bos, gitu. Oh, bawa 170 misalnya. Ini udah sih kita mah harga. Ngawak. Oh, misi gayor. Kata lain, tak gayor. Lain. Padahal misi tumpuk gayor. Kata lain, sing misi prado. Nah, kata daso lah. Siap sih, senawang sih. Oh, tuh makanya jangan takon. Oh, yang kini ini sampai sekat. Eh, tak lain, sing misi prado tuh. Oke. Tuh, emang prado, prado. Lain. Kudo. Nah, aku tinggal tambah kan banyak di lain. Oke. Sampai daso. Adi bisa ada suling, adi bisa ada gayor gitu. Ya, suling ya ada penyeluan, anggone nyup ada nih. Ini guru betak, guru betak, sing ore nih pasakan lu penyeluhan. Kenapa ada suling? Kenapa ada suling? Tuh, nah, takon. Kenapa ada suling? Ada upen. Asli. Oh, kenapa ada upen? Betul. Tapi bisa ada nih, gini rambat. Pang ada ngeramat. Oke, tuh. Ada bisa ada kendang? Nah, pang ada gede-gede kan. Yang bungut sih gede aja banyak. Itu kan jawabannya. Lu real kan? Sing ada makna, ada bisa ada kendang, ada bisa ada gong. Kendang pemurba. Pemurba apa ya? Pemurba peneken, penegas daripada tabuh. Begitu juga dalam masyarakat. Orang tua, bapak sebagai penegas dalam keluarga. Kepala keluarga. Iya. Berarti tukang kendang berarti bawa berkeluarga. Iya, takonan. Oto makna kendang. Iya. Ada bisa ada pamade gangsa. Ya karena sing ada pengetut. Ajak penyoman. Bener ya, Urin. Pemade artinya menentukan keras lirihnya lagu. Yang di Penawa pemade disebut bima. Oh, bima. Kekuatan daripada pemade. Oh. Kantil adalah generasi anak-anak. Aduh. Iya jelas. Karena anak-anak kan ya uyut ngeramean. Makanya kantil itu pelih bedik nasi kengken, ada sing nak mekipak. Nang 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 pelih sing kengken. Oh, karena anak-anak. Anak-anak. Ya gong tuh ya pelih bedik cuat gitu ya. Ada bisa gitu deh. Iya gong nak penglingsir simbolnya. Oh, simbol penglingsir. Penglingsir kabah memunyi mesuara tapi mengandung makna yang dalam. Panglingsir. Ngadeg gong. Nak lingsir nyenye. Langsung gugur gitu. Oh, gitu. Itu makna. Itu dalam sesuluh, dalam keluarga, nak lingsir nyenye, sing ada nak gugur. Ya nak lingsir yang mau tahap cara gong. Oh, ning. Oh, ning, Kak. Realitanya yang terus kayak tuang, ben mani bok ke belah batu. Kemudian? Meli gong belum. Yang mantu asalnya. Di kudu. Puluh 11. Ada bisa siapa deh? Yang dagang. Ini pergi pedagang gong, apa? Oh, itu makna-makna setiap penabuh. Ada bisa mau baju putih? Iya, karena sing selem. Betul. Hadirin pemirsa, kita kembali lagi dalam perjumpaan pada malam hari ini. Ya, semakin pagi semakin mengasyikkan kita. Ya, boleh. Ya, selamat ya, Anda telah merekam kami ya. Sama-sama menguntungkan, Anda dapat kocek, saya juga dapat kocek ya. Terima kasih. Baca. Apa artinya itu? Nah, gitu aja tuh. Oke, tuh. Tuh makna gong, tuh makna nak ngerekam tuh gitu tuh. Adi kerja sama. Kerja sama deh, ya? Bilateral artinya sama-sama menguntungkan. Menguntungkan? Menguntungkan. Adi bisa diuntungkan? Raganya dapat merekam. Oh. Kemudian disebarkan. Oh, berarti nyep jangan dengan Mang Sari itu dengan rekamnya apa? Sing. Men? Buatan urus tuh. Makanya lain masing-masing. Oh, gitu. Itulah perkembangan teknologi. Teknologi kalau dimanfaatkan secara baik dan benar seperti inilah. Nah, saya telepon teknologi HP pantik kan enggak? Aduh, lah pantik HP. Ngaduan dancing. Ada gitu? HP-HP-an. Oke, itu makna. Maknanya kalau dipakai seperti dalam kalimat filsuf dunia mengatakan. Inggih. Banyak orang tahu bagaimana mencari kemenangan itu. Hah? Sementara sedikit yang tahu bagaimana menggunakan kemenangan secara baik dan benar. Maksudnya kan? Nah, kan bingung sih. Bingung? Sang yang orang kan bisa kan. Ane sekan nih, cang ulin ane. Ini ada bojog. Ini ada bojog. Ada bojog. Ada kekuo. Kekuo. Ada kambing. Kambing. Kekuo ngajak kambing ngobrol ya. Ngobrol. Nah. Ini obrolannya. Ngobrolnya kalau ada di mana ada. Hah? Oh. Ada di mana ada. Kambingnya gitu. Ajak kekuo. Bojog bingung. Inggih. Bingung ya. Bingung? Pada tahu, pada tahu. Hah? Ngerti sih? Eh? Nah, waktu kan bingung bojognya. Hah? Oh, ada kekuo, ada kambing. Ada kambing. Ah. Kan, kan, ya, ya, ya. Bojognya? Bingung ya. Ada bingung ya? Eh, kan bingung kan bojognya. Oh, cang maksudnya bojog? Eh, sing bojog ya. Ada cing aku bojog. Kayak aduh, sing cang orang ci bojog. Ada kambing, ada kekuo. Hah? Ngorta aja dulu. Benar? Ini kan ngorta nih. Masih ngerti bojog ya? Nah, itu kan bingung kan bojog ya? Bingung? Bingung kan? Cang bingung. Betul. Bojognya bingung. Nyén bojog? Hah? Gitu. Oke, itu sama-sama diuntungkan. Diuntungkan. Apa beda bojog dengan Ramo Dewo? Oh, Ramo Dewo tuh wayang, bojog tuh binatang. Nah, terlalu banyak tapi miskin makna. Nah, apa bedanya bojog ajak Rama? Nah, Rama cara cang. Bojog? Inggih, Ratu Gusti Patih. Gusti Patih mikirin bangsa. Banyak lah. Nih bener. Ini asalnya kalau bingung bojog. Oke. Oh, main del del tuh kan del. Buminya gerubuk. Apa? Ini, nah, sing ngene bungut ini. Bungut ini sing bener nih, kaget sini. Men, ngomong. Men ngudiang nggak? Enak ngudiang, hah? Ngudiang, ngudiang. Malah cang bau nangkep. Beda? Bau tangi. Hah? Oh, ini pulas. Nah, yang pulas, dane, itu pasti mengkolong. Ada cing dini ya. Oh, gitu. Jaba cai to. Udah ke jaba, Pétruk. Nyén ajak. Hah? Orang kan jedil zaman idang belauk. Nah, udah, makin idang mriko gitu. Oh, menjadi orang kemudian. Menak nih. Oh, gitu. Ada pin kéné guminé. Mungkin pada gini. Nah, kan guru guminé. Betawang cai.